Paraíso, delicadeza, frescura, desahogo que se expresa en el sendero hacia la cima. Fíjate en las oportunidades. Sé tu propio héroe y disfruta al máximo la travesía de la vida para encontrar el camino a la libertad. En la luz se ven los sueños, en donde la niñez expresa esperanza como en un cuento de hadas. La naturaleza refleja alegría en todos los momentos del día, y todo mi mundo es un secreto en donde las pócimas del auténtico revelan la magia de mi realidad. La naturaleza es vida, es la capacidad de sentir frescura, de calmarnos la sed, el estrés. Nos otorga libertad, calma. Pero no todo el mundo se percata de esto, y es hora de empezar a hacerlo. Carros pequeños del pasado con los que jugué en mi niñez. Tantas historias que contar y recuerdos inolvidables que me llenan de nostalgia al recordar en estas fotos mis carros de juguete.
Tu presencia ilumina como un rayo de sol. La alegría que brindas llena nuestro hogar. Llenas todos los espacios con tu locura. Te has convertido en parte de nuestra familia. De niña, todo lo dañabas, pero nuestro amor era más grande que eso. Espero tenerte por siempre a mi lado, que siempre estés ahí, porque sé que a tu lado todo será mejor. La frescura en nuestro alrededor y esas cosas tan diminutas nos muestran que hay vida en todo, hasta en las cosas que no nos fijamos. La tranquilidad de la abeja alimentándose es vida, de manera que muestra la belleza de lo simple. La existencia de los detalles así nos dan esperanza en la vida, dándonos paz y calma. La dependencia de las cosas tan simples como el alimento nos mantienen como esclavos de la vida. Una nostalgia de esas noches que nunca olvidaremos, un retrato de la luz de la vida y de los recuerdos de la poesía que es la vida. El reloj, siempre puntual, señalando que se acaba nuestro tiempo. En una antigüedad está la belleza en lo más pequeño, donde guarda misterio, historia y promesas. Lo que la toca siempre es una oscuridad densa, donde la duda y la incertidumbre reinan. Hay olvido en ese mundo antiguo, donde el relato jamás fue o será pronunciado. Thank you.
nuestro final todos somos esclavos de algo. Mares de palabras, océanos de letras, espejos de nuestra verdad, borrosos, claro. Nada surge de la nada, todo tiene un comienzo y un final. Ignorancia, la mayor expresión de felicidad. Desequilibrios, a veces afuera, a veces adentro, pero siempre presentes. Cerebros imprácticos. Apoyo necesario, adictivo e insignificante. Grande o pequeño, un hombre no es más que eso. Caos mental. Perdura, así es, el sufrimiento resiste por hoy y para siempre. En búsqueda de humanidad, mi humanidad.